Kei te mātātahi haere ngā kanohi o te hunga e haere atu ana ki ngā ika pahitanga whakamaumahara i ngā hōia o ngā pakanga o ngā tau o mua. I haere atu a Rapaera Tāwhai ki te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere i te rā nei ki te haurapa ake he aha koia te hiranga o te rā o Anzac ki wā tātou tamariki punenga nui. Ka mahara ngā tīpuna me ngā tangata i mate. Ko ngā uri o tēnei whakareanga e ako ana i ngā waihotanga a rātou mā. He aha te tikanga o Anzac ki a koe? Kia whakamahara ki ngā hōia o Aotearoa me Ahitereiria. Ko ngā ope taua. Ko Evelyn Toki te kaiako e kaha whakahau ana i nā kōrero mō Anzac ki ngā tauira nei, kia mōhio ai rātou ki te hiranga o tēnei rā nui. E mate i roto i te aha? Te pakanga. Pakana, ae. I mahara tana ki mātou e pā ana ki tā mātou mātua tīpuna, o te, ngā mātua tīpuna Māori i, i kaha hoki rātou te haere ki te pakana ki Gallipoli. Mā te tā me te tuhi i ō rātou whakaaro mō nā ope i haere atu rā ki te māra o te pakanga e mau ai pea te matū o te kaupapa. He hūmārere mātou o Ahitereiria me Aotearoa. Kei te Kei te ora tonu mātou. Ka huna rātou ka pūhurua ngā rau me ngā rākau ki runga i ō rātou makawe. And he aha te mahi a te hoia nei? Kei te whawhai. Ko te ngako o tēnei whakaakoranga kia matua mōhio ai ngā uri whakaheke ki ngā kōrero a ō rātou mātua tīpuna. Nā reira, kia kaha koutou, taku mahi. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.